Good morning. We have some questions that various friends have submitted, and so I'll be reading them and then translating them for Ajahn Buddhadasa, and he'll respond. First question is, what is necessary for the person who is now ignorant and wants to understand Dhamma? ถามว่ามีอะไรที่จำเป็นสำหรับบุคคลซึ่งเดี๋ยวนี้ยังโง่ยังมีอวิชชาแต่อยากจะรู้จักธรรมะอยากจะเข้าใจธรรมะเขาควรจะทำอะไรแบบจำเป็นที่สุด ตามความเป็นจริงถ้าเขายังโง่เขาจะไม่อยากรู้ธรรมะเขาจะไม่รู้ว่ามีธรรมะมีธรรมะจะช่วยอะไรได้ถ้าเขายังโง่เต็มที่ เขาคงไม่อยากจะรู้ธรรมะเขาจะต้องเริ่มเห็นธรรมะรู้จักธรรมะจึงจะเกิดความต้องการหรือความสงสัยเขาจะต้องเริ่มสนใจกับปัญหาหรือตัวเขาเองก่อนแล้วเขาก็จะต้องการแก้ปัญหาเหล่านั้นเขาจึงจะแสวงหาธรรมะที่จะแก้ปัญหาของเขาโดยเฉพาะเขาต้องรู้จักตัวเองก่อนว่ามีปัญหาอย่างไรเขาจึงจะสนใจธรรมะได้ถูก First of all, the person who is totally stupid will not at all be interested in Dhamma. If you are really ignorant, you won't have any desire to understand Dhamma. To want to understand Dhamma, one needs to have at least begun to see Dhamma a little bit and understand its importance, its necessity. So the person who wants to understand Dhamma is not totally ignorant. There's already some wisdom at work. The place to begin is to know one's own problems. We start by understanding our own problems in order to study the Dhamma to solve those problems. Dhamma is not anything abstract. We're not learning it in that way. We learn Dhamma specifically to solve our problems. So one begins by knowing what one's problems are, and then one proceeds to find the Dhamma that will solve those problems. The next question is, when we see negative things like greed, lust, etc. in ourselves, what should we do after acknowledging these? ถามว่าเมื่อเราเห็นอารมณ์ร้ายๆในตัวเราเช่นโลภะโทสะโมหะราคะความกลัวอะไรเป็นต้นเมื่อเราเห็นว่าสิ่งนี้มีจริงแล้วเราควรจะทำอย่างไรต่อ ตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณ มันก็จะวิ่งหนีเมื่อเห็นว่าสู้ไม่ได้
แล้วมันก็จะต่อสู้เมื่อเห็นว่าพอจะสู้ได้ ถ้าเขารู้จักศัตรูคือกิเลสในลักษณะพอที่จะต่อสู้ไว้เขาก็หาหนทางที่จะต่อสู้ถ้าเขาไม่รู้จักพอที่จะเห็นว่าต่อสู้ไว้เขาก็วิ่งหนีหรือว่าไม่สนใจเขาจะไม่สนใจเราจะต้อง มีความเข้าใจในตัวปัญหาของเราเองและเห็นทางที่ว่าจะต่อสู้ได้ความอยากที่จะต่อสู้มันก็เกิดขึ้นก็มาสนใจธรรมะมันก็สนุกดีสนุกดีWe have two basic instincts. One is to fight and one is to flee. So when we have a problem, our two basic responses are either to run away from the problem or to struggle with it. Now, the external enemy and the internal enemy are different. But when it's an internal enemy or danger, meaning the defilements of greed, hatred, delusion, then one needs to look at the problem. Is one able to meet it and deal with it? Does one have a way of coping with the problem? If one does, then of course one goes and deals with it. However, if one has no way, or if the problem is too much for us, then we should retreat. We should do something to get out of its danger. So this brings us back to the first thing to do is to know our own problem. Know one's own problem. Is it a problem one is capable of dealing with, or is it too much? If it's too much, then run away from it, which means here don't pay any attention to it, or don't be interested in it. You don't deny it, but don't be interested in it. But if one sees a way of dealing with it, then one deals with it. And this is wisdom, to see a way to really solve the problem is wisdom. And then one gets in there and you deal with it, even if it's kind of a struggle. And if one does it with the right attitude, it's quite enjoyable. It's quite fun to solve these problems. เรารู้จักกันแต่ปัญหาหยาบๆปัญหาง่ายๆปัญหาเด็กๆความเจ็บไข้เรากลัวความเจ็บไข้กลัวความตายกลัวความยากจนเราไม่ได้สิ่งที่เรากำลังต้องการเราเห็นแต่ปัญหาเหล่านี้ปัญหาที่ละเอียดลึกซึ้งเป็นเรื่องของกิเลสที่ทำให้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริงๆเราไม่เคยรู้จักนั้นเราจึงไม่สามารถจะแก้ปัญหาที่แท้จริงที่ลึกๆนั้นได้เพราะเรารู้จักแต่ปัญหาเด็กๆ For the most part, we only know the childish problems. We know the superficial problems of illness and death, things like external problems. These are the only ones we're aware of that we pay much attention to. For the most part, we're not very much aware of the real problems, the deeper problems, the problems of greed, anger, fear, worry, and so on. If we're unaware of these or uninterested in them, then of course we don't have much chance to
solve them. So for the most part, we're more interested in the kind of childish problems. And so we need to also become aware of the deeper, more serious problems of the defilements. คือรู้ว่าเรารู้จักแต่ปัญหาทางวัตถุปัญหาทางกายปัญหาทางการเมืองอะไรนี้เราไม่รู้จักปัญหาทางจิตทางวิญญาณนั่นคือเป็นปัญหาที่ซ่อนปัญหา In short, we know only the material problems, the economic problems, the political problems. We're pretty much oblivious to the mental problems and the spiritual problems. The next question, I have difficulties with the concept of our mind monitoring itself or watching itself. The Buddha disposed of the reflexivity of the self. Does not this reflexivity, the mind watching itself, I'm sorry, I don't really understand the question. Thought I could figure it out, but I'm going to rephrase it and hopefully this is close enough. It seems the questioner is asking, does this observation of the mind actually give rise to some kind of self-consciousness or some kind of egoism? I hope that's close enough. ปัญหาอยู่ทำนองว่าเขาเขียนภาษาปรัชญามากไปแต่มันทำนองว่าเมื่อการดูจิตการมีสติกำหนดถึงจิตอันนี้มันจะเกิดตัวตนได้ไหมคือเขาเข้าใจว่าตัวตนมันเนื่องด้วยความรู้จักตัวเองการกำหนดตัวเองความรู้สึกซึ่งชีวิตตัวเองอันนี้เป็นเหตุให้เกิดตัวกู้เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปสนใจจิตมากำหนดเฝ้าดูจิตมันจะเกิดตัวกู้หรือไม่แน่นอนนะมันเป็นตัวกูชนิดหนึ่งเมื่อเราไปเกิดสนใจ เกิดไปต้องการอะไรขึ้นมาแล้วมันก็เกิดตัวกูชนิดนั่นขึ้นมาเฉพาะเหตุการณ์นั้นๆซึ่งตามธรรมดายังไม่เกิดพอไปสนใจพอไปอยากรู้พอไปต้องการมันก็เกิด นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องเป็นอย่างนี้มีความต้องการเมื่อไรก็เกิดตัวตนเป็นตัวตนผู้ต้องการเมื่อนั้นเราก็ต้องรู้จักไปด้วยคือมันอยู่ในจำพวกตัวตนที่ต้องกำจัดเหมือนกันตัวตนที่ต้องกำจัดนี่ก็จะตัวตนอย่างอื่น Whenever we get interested in something, whenever we want something, then of course the self arises. When there's an interest or a desire in any way, then the self will arise regarding that interest or desire. And this is a self that we must let go of just like any other self. ขอโทษครับเขาไม่ได้ใช้คำว่าต้องการเขาใช้คำว่าเมื่อเรากำหนดรู้ซึ่งจิตซึ่งเราแนะนำให้ปฏิบัติเป็นการเฝ้าดูจิตค่อยๆดูจิตอยู่สม่ำเสมอก็เป็นตัวตนเหมือนกันเพราะว่าเรามีตัวตนพื้นฐานตัวต้องการไอ้สิ่งที่เราต้องการตัวตนพื้นฐานมันมีมันก็ไปเกิดให้มันทำให้เกิดความต้องการนี่คือตัวตนอีกตัวตนที่เกิดขึ้นมาเฉพาะเรื่องนี้มาตามลำดับหลายตัวตนเป็นลำดับมีความต้องการมีความพยายามมีการได้รับผลมีความพอใจในผลการกระทำล้วนจะเป็นตัวตนทุกขั้นเพราะว่าเราจะต้องมีความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นตัวตนทั้งนั้น
ละตัวตนดั้งเดิมตัวตนประจำชีวิตประจำอุปาทานตัวประจำชีวิตนั้นได้จึงจะเลิกตัวตนเล็กๆๆๆเหล่านี้ได้ And then even when we take an interest in the mind or take an interest in Dhamma practice and we have some desire to practice, then even then this self will be born. So if by this reflexivity the questioner is talking about in being mindful in this effort to pay attention to the mind, in this striving and all this, then of course self arises. And so there's the interest to practice, and then there's getting results from the practice, and there's liking this, not liking that. There's satisfaction in some results. This will be happening all along. And so and then self will be coming up with all of this. So self will be coming up. It's only by abandoning the big self, the basic instinct or the basic tendency to self, will we let go of all these little selves, these little instances of self that keep arising due to all the experiences in life. Those will only be abandoned when we have abandoned the basic attitude or tendency to self in life. มีตัวตนโดยสัญชาตญาณตัวตนโดยสัญชาตญาณมีอยู่เป็นพื้นฐานตลอดเวลาทุกแห่งแล้วก็สร้างตัวตนเล็กๆๆขึ้นมาเฉพาะเรื่องบนฐานของตัวตนสัญชาตญาณตัวตนที่จะเกิดต่อไปข้างหน้าจึงมีมากล้วนแต่ตั้งพื้นฐานมีตั้งอยู่บนพื้นฐานของตัวตนสัญชาตญาณสัญชาตญาณที่ต้องการจะอยู่ต้องการจะเจริญต้องการจะอร่อยต้องการสัญชาตโดยสัญชาตญาณนั้นเป็นพื้นฐานสำหรับเกิดตัวตนอีกมากมายมาก We have a basic instinct of self, which is the whole foundation of it all. There's this basic instinct of self, and out of this arises all the momentary selves, all the little egos and I's and me's that happen throughout the day, throughout our lives. There's this basic instinct which, in this instinct there's the desire to progress, to develop, to be safe, to have pleasure, to reproduce. All the other instincts come from this basic instinct of self. And then out of that the various egos and I's appear. Next question. You say that the discovery of impermanence is painful. Impermanence is neither painful or pleasurable. It just is. Why do you say this discovery is painful? Discovery of impermanence can also be pleasurable or a relief to the confusion of not knowing. Can it not? เขาฟังอาจารย์พูดเมื่อวานว่าท่านอาจารย์บอกว่าการเห็นอนิจจังเป็นความทุกข์คือการเห็นอนิจจังมัน painful อยู่ในการเห็นนั้นแต่เขาก็บอกว่าเด็กอนิจจังนั้นมันไม่สุขไม่ทุกข์อยู่ในตัวมันไม่สุขไม่ทุกข์ทำไมอาจารย์จะต้องบอกว่าการเห็นการค้นพบอนิจจังมันจะเป็นทุกข์สำหรับเราจะเป็นไปยังไงบางทีมันจะเป็นสุขเลยเพราะว่ามันตัดปัญหาของเราการเห็นอนิจจังมันเพื่อจะดับทุกข์แต่การเห็นว่าเราต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นอนิจจังนั่นน่ะมันเป็นทุกข์
เรามีความจำเป็นจะต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นอนิจจังที่เปลี่ยนด้วยนั่นมันเป็นทุกข์ที่เราเห็นอนิจจังข้อนี้มันจะช่วยเราแก้ปัญหาหรือดับทุกข์ได้คำพูดเป็นคำกวมเห็นในแง่ไหนเห็นอนิจจังเห็นในแง่ไหนบางทีเห็นผิดไปซะตรงกันข้ามไปเสียก็มีแต่ที่ดับทุกข์ได้ก็เห็นว่าโอ้อย่าไปยึดมั่นถือมั่นหมายในสิ่งที่เป็นอนิจจังการเห็นอย่างนี้มันจะช่วยดับทุกข์การเห็นอนิจจังคือเห็นความจริงของธรรมชาติเราจะได้ปฏิบัติตัวเราให้เหมาะสมให้เข้ากันได้ให้กลมกลืนกันได้กับธรรมชาติอย่างนี้มากกว่าการเห็นอนิจจังนั่นก็มีความรู้สึกเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นทุกข์เพราะอนิจจังเป็นทุกข์เพราะอนิจจังOf course, seeing impermanence correctly will free one from dukkha. It will end that dukkha when we see the impermanence of something. But seeing that something is impermanent also means that existing with this impermanent thing, that we have to live with this impermanence, we see that that is inherently painful. Now actually there are many ways of seeing impermanence. There are ways of seeing impermanence which aren't even really correct or which don't solve our problems. But if we really see impermanence, the impermanence which is the true nature of things, then it will lead to the letting go of attachment. It will lead to the fading away and ending of attachment. That's the seeing of impermanence that will quench dukkha. But if seeing impermanence in the wrong way won't end dukkha. เราต้องเห็นว่าสิ่งนั้นน่าเกลียดน่ากลัวเสียก่อนเราจึงจะอยากพ้นไปจากสิ่งนั้นนี่ก็เหมือนกันเราสามารถทำเป็นอนิจจังน่าเกลียดและน่ากลัวเราจึงอยากจะพ้นจากอำนาจของสิ่งที่เป็นอนิจจังไม่ให้มันครอบงำหรือทำให้เราเป็นทุกข์ได้ต้องเห็นความน่าเกลียดน่ากลัวไม่น่าปรารถนาอะไรเสียในสิ่งนั้นเสียก่อนเราจึงเกิดความต้องการที่อยากจะพ้นไปจากสิ่งนั้นคืออยู่นอกอำนาจของสิ่งนั้นเราจึงใช้การเห็นอนิจจังกันในลักษณะอย่างนี้เพื่อจะพ้นอำนาจของสิ่งที่เป็นอนิจจัง We have to see the ugliness and frightfulness of a thing before we'll even want to transcend it. If we haven't seen the ugliness or fearfulness of something, then we really won't have a desire or an impulse to let go. So seeing impermanence needs to lead to seeing the harm and danger in a thing. Otherwise we won't really let go, we won't get free of it. And so the thing will continue to cause dukkha for us. So ขอเห็นครบทั้งสามอย่างดีกว่าเห็นอนิจจังด้วยและอยากพ้นจากสิ่งที่เป็นอนิจจังเห็นทุกขังด้วยก็อยากจะพ้นจากสิ่งที่เป็นทุกขังเห็นอนัตตาด้วยก็อยากจะพ้นจากสิ่งที่เป็นอนัตตาเห็นครบทั้งสามอย่างดีกว่าเห็นเพียงอย่างเดียว So please see three things, not just the one, but see these three things. See impermanence and then want to get free of impermanent things. See dukkha, the fact of dukkha, and then aim to get free of suffering, things which are inherently painful, and realize not self, and then aspire to be free of self. It's better to aim for all three of these instead of just one, for our practice to be complete.
อาจารย์เมื่อเห็นว่ามันอนิจจังเราจะรู้สึกทุกข์หรือจะรู้สึกแต่ว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์เราจะมีทุกข์เมื่อเห็นไหมมันก็หลายตอนเพียงแต่ทีแรกก็เห็นว่าโอ้สิ่งนี้เปลี่ยนแปลงเรื่อยควบคุมมันไม่ได้มันก็จะไม่เกี่ยวข้องกับมันก็จะเห็นวิธีที่จะออกไปเสียไม่เกี่ยวข้องกับมันก็เห็นไปตามลำดับจนเราอยู่หลุดพ้นออกไปจากอำนาจของสิ่งนี้ เห็นไปตามลำดับคือเรียกว่าลำดับญาณที่เห็นไปตามลำดับและการเห็นนั้นจะเป็นทุกข์สำหรับเราไหมมันแล้วแต่กรณีที่เห็นแล้วเป็นทุกข์น่าเกลียดน่ากลัวก็มีเห็นแล้วเกิดความเข้าใจเกิดความกล้าหาญเกิดความเข้มแข็งที่จะต่อสู้ก็มีมันแล้วแต่การเห็นในลำดับไหนหลายลำดับI asked to clarify this a little bit more. Is the seeing of impermanence painful for the mind that sees it? In seeing impermanence, there are a progression of insights or of seeing more deeply into impermanence. Now, if in seeing impermanence, we see its ugliness, it's the inherent terror of the frightening quality, the danger of impermanent things, then sometimes that can be painful to the mind in seeing that ugliness that's in them. But if we see the way to cope with that, if we see the way to get beyond this ugly quality, then it need not be painful to the mind. So it depends on the level or depth of our realization and our understanding. On some levels, it can be still somewhat painful, but on some levels it's not. มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งซึ่งจะต้องรู้จัก ถ้าเราไม่รู้จักสิ่งที่เป็นอนิจจังอย่างถูกต้องเราจะหลงรักเราจะกลับหลงรักสิ่งที่เป็นอนิจจังถ้าเราไม่เห็นทุกขังอย่างถูกต้องเราจะกลับหลงรักไอ้สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นโง่ที่สุดไม่รู้จักอนัตตาก็จะไปหลงรักสิ่งที่เป็นอนัตตาอย่างยิ่งขึ้นไปอีกนี่เป็นความลับที่มีอยู่จริงขอสังเกตดูดีๆ There's a secret that we all need to know. If we don't see impermanence correctly, then we'll return to falling in love with things that are impermanent. I mean, we might let go for a little while, but if our seeing of impermanence is not correct, we'll fall back into loving those things, that thing again. If one doesn't see dukkha correctly, then one will go back to falling in love with things which are painful, which is really dumb, but it happens. And if we don't see not self-correct, if we fail to see not self correctly, then one will keep going back, keep falling into love with things which are not self. เมื่อเราหลงรักสิ่งที่เป็นอนิจจังจะมีความสุขรู้สึกเป็นความสุขเหมือนกันแต่เป็นความสุขของความโง่ความสุขของความโง่หลงรักสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาข้อนี้ต้องระวังให้ดีเรามีหรือไม่ความหลงรักในสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดความสุขของความโง่หลงความสุขของความโง่นี่แก้ยากปัญหาที่แก้ยาก When we're in love with impermanent things, there is a kind of happiness, of course, but it's the happiness of ignorance. It's a kind of stupid happiness.
When we're in love with things that are impermanent, inherently painful, ugly, and not self, there might be happiness, but it's the happiness of ignorance. This is a very difficult kind of happiness to overcome. We need to be very careful. Is this the kind of happiness we have now? Because it's very easy to fall in love with this kind of happiness. So we need to be very careful of the happiness that falls in love with things which are impermanent, suffering, and not self. แม้แต่ชีวิตนี่ลองไปหลงรักมันกัดเอาหลงรักสิ่งใดสิ่งนั้นจะกัดไปหลงรักสิ่งใดสิ่งนั้นจะกัดเราต้องเกี่ยวข้องกับมันโดยวิธีที่ถูกต้องคือไม่ต้องหลงรักแล้วก็จัดการไปตามที่ควรจะจัดก็อยู่ได้เป็นสุขได้รับประโยชน์สุขโดยไม่ถูกกัดเพราะความหลงรัก Even this life can be a problem if we fall in love with it. If we fall in love with our own life, then it bites its owner. If we fall in love with anything, then it will bite us. So we need to, but the thing is we have to live with these things. For example, we have to live with life. We have to live with these bodies. So the thing is to know how to live with them, know how to deal with them without falling in love. Know how to live with these things and then work with them, do what's correct, respond to them appropriately, do what needs to be done without falling in love with them. And then life will be quite joyful. There will be a natural joy. ถ้ารักมันก็เป็นความโง่แต่ว่าถ้าเราเพียงแต่ชอบหรือพอใจมันจะเป็นความฉลาดเป็นความต้องการของสติปัญญาความต้องการของสติปัญญาที่เราเรียกว่าความพอใจไม่ถึงกับเรียกว่าความรักถ้าเป็นเรื่องความรักก็เป็นเรื่องของความโง่ไม่มีปัญญาถ้าเราพอใจด้วยสติปัญญานี่เราไม่เคยเรียกว่าความรักเราเรียกความพอใจจะมี appetite ในสิ่งนั้นมากเท่าไรก็ได้มันไม่กัด Now if it's love then that is foolish. But if it's not love but instead it's a kind of healthy preference or to be satisfied with something or to have an appetite for something, that can be wise aspiration. That can be intelligent. If it's love, it's foolish. But if it's an aspiration or an appetite for what is correct, that can be intelligent. อย่าเอาความพอใจเป็น contentment อย่าไปปนกับความรักอย่าเอาความพอใจไปปนกับความรักมันคนละอัน contentment มีได้ด้วยสติปัญญาแต่ถ้าว่าความรักมันใหญ่มากมันมืดมันไม่มีปัญญาเป็นความหลงชนิดหนึ่งความรัก Don't confuse contentment with love. To be aware of something and to see its potential and aspire to that. To be contented with the fruits of practice is one thing. To fall in love with things, however, is another, and one should not confuse them. It's possible to be contented, to be satisfied with mindfulness and wisdom. Don't confuse this with falling in love with things. แม้แต่นิพพานก็ดีแม้แต่พระเจ้าพระเป็นเจ้าก็ดีพ
ถ้าพอใจด้วยสติปัญญาได้ก็มีความสุขแต่ถ้ารักด้วยความโง่มันก็เป็นของดิลูซีฟมันก็กัดมันกันนะคือมันไม่ใช่นิพพานจริงมันไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงมันเป็นพระเจ้าของความโง่อย่างนี้ก็กัดเหมือนกันนี่เราพูดอย่างนี้เลยไปหลงรักก็ต้องด้วยความโง่แล้วมันกัดทั้งนั้นแม้สิ่งสูงสุดมันก็กัดเรามีเงินทองมีข้าวมีของมีอะไรก็ตามถ้าด้วยความพอใจด้วยสติปัญญาไม่กัดพอหลงรักด้วยความโง่เป็นห่วงวิตกกังวลกัดEven regarding Nibbana or God, if we love these, then they will bite us. If we fall in love with Nibbana or God, then it will bite us. But if there's instead a contentment with Nibbana, with God, with whatever, then that contentment can be mindful and wise, and it won't bite. Whatever it is, money, a home, clothes, anything with which we fall in love will bite us. But if we associate with these things, if we deal with these things and there is contentment, that contentment won't bite, but love will. One of the most principal teachings in Buddhism is that there is no permanent and unchanging self. Things are stated in this way in various talks. All things are impermanent, and so the self is impermanent too. Why should this be logical? It seems the questioner is asking it seems the point doesn't seem to be absolutely clear or to follow necessarily from the observation that all things are impermanent. คนนี้ก็เห็นว่าในพุทธศาสนาก็เน้นเรื่องว่าไม่มีตัวตนซึ่งเที่ยงและไม่เปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ก็เราก็แม้แต่ท่านอาจารย์เองก็พูดกันอยู่ทำนองว่าทุกอย่างมันอนิจจังเพราะฉะนั้นตัวตนมันอนิจจังด้วยเดี๋ยวก่อนต้องเอาตัวตนมันเกิดจากความโง่นะไม่มีตัวจริงความโง่สร้างขึ้นมา ตัวตนไม่ได้มีของจริงไม่ได้มีตัวจริงแต่ว่าไอ้ความโง่สร้างขึ้นมาเป็นคอนเซ็ปต์แล้วมันจะเที่ยงได้อย่างไรมันจะเที่ยงได้อย่างไรไม่ต้องพูดตัวตนมันก็คือไม่เที่ยงไปตามที่ความโง่มันสร้างขึ้นมา Wait a minute here. The self is something that the mind creates out of ignorance. The self is just a thought, a concept in the mind created by the mind's own ignorance. This has nothing to do with logic. We're not just trying to make some philosophical statement. It has nothing to do with logic. It's just the way it is. Observe that the self is created by the mind's ignorant thinking. And so how could it be permanent? How can anything that is merely created by thought be permanent, be lasting or unchanging? It's impossible. เราสร้างตัวตนด้วยปัญญาได้ให้มันเป็นตัวตนที่ยอมรับว่าเราสมมติขึ้นมาให้เป็นตัวตนสร้างตัวตนที่มีปัญญาที่เป็นปัญญาคู่กันกับตัวตนแห่งความโง่แล้วมันก็จัดการกันเองมันก็จัดการกันเอง We create these concepts and ideas of self out of ignorance. So we should create a wise self. Instead of all these ignorant selves, we should develop a wise self, an intelligent, mindful, wise self, and then they'll take care of each other. เราเอาแมวมาแล้วเราก็ไม่ต้องการเราไม่ต้องจัดการกับหนู
เราต้องการกับแมวมาแล้วหนูมันก็ไม่มีเอง We get a cat and then we don't have to deal with the rats ourselves. Just get a cat and the cat will take care of the rats and you don't have to worry about the rats yourself. So develop a wise self and let it take care of the ignorant selves. ตัวตนที่โง่พอได้รับการจัดการอย่างดีแล้วมันหมดไปเหลืออยู่แต่สติปัญญาแล้วจะไม่เรียกว่าตัวตนเป็นความรู้เป็นสติปัญญาไม่มีความหมายแห่งตัวตนนี่ว่าตัวตนที่ฉลาดสมมติให้เป็นตัวตนที่ฉลาดตัวตนโง่ก็หายไปเหลือแต่สติปัญญาชีวิตนี้ก็blissful and useful. So we imagine the ignorant selves through ignorance, and then so we can speak in the same way of a wise self. But when the ignorant selves are taken care of, when they're gone, then there's just mindfulness and wisdom. It's seen that this mindfulness and wisdom is also not self. And then there's no problems, there's no more imagining that there is self or a self. มันช่วยไม่ได้ที่จะไม่ให้มีตัวตนเพราะมันมีโดยสัญชาตญาณที่เราไม่รู้จักเรายังไม่ควบคุมมันได้มันมีตัวตนโดยสัญชาตญาณที่อบรมตัวตนโดยสัญชาตญาณให้มันฉลาดกลายเป็นไม่ใช่ตัวตนกลายเป็นโพธิปัญญาไปเลยวิธีการมันต้องเป็นอย่างนั้นที่จะไม่ให้มีความรู้สึกว่าไม่มีตัวตนนี่มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีโดยสัญชาตญาณมันมีทั่วไปหมดในสิ่งที่มีชีวิตที่เราเป็นคนมันมีทางที่จะอบรมตัวตนโง่ของสัญชาตญาณให้เป็นตัวตนฉลาดแล้วก็ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าไปเลยถ้าอบรมดีจะได้ถึงที่สุดเนี่ยมีโครงการที่จะจัดการกับตัวตนอย่างนี้มีเป้าหมายอย่างนี้ It just can't be helped that self is going to be coming up all the time because this is instinctual. There's this instinct of self, so the self is going to keep coming, is going to keep reappearing all along. So the point is not that you have to just go and get rid of that. You can't do it in that way. What can be done is to develop those selves, that self. Develop that so that it's wiser and wiser. And with this growing intelligence and understanding, then the point can come where one realizes that it's all not self, and then self disappears. But when you can't just use force or desire or belief or anything like that to just get rid of the self, because it's instinctual. The only way is to develop the instincts, to take our natural instincts and understanding and develop it higher and higher until there is more and more wisdom, until the point the instincts become what we call poti, which is enlightenment, awakening. And so to develop the instincts to the point that they become enlightenment, that these inherent knowledges become awakened knowledge, that's the way to deal with self. One can't just chuck it out the window. One needs to have this approach. This is the way to transcend self. แม้ตัวตนที่ เกิดโดยสัญชาตญาณมันก็ไม่ใช่ตัวตนตัวตนที่มันเกิดโดยสัญชาตญาณ โดยแท้จริงมันก็ไม่ใช่ตัวตนแต่ความไม่รู้หรือยังไม่รู้ของเราจะเรียกว่ายังไม่รู้เรายังไม่เรียกว่าความโง่จะไม่เรียกว่าความโง่แต่เรายังไม่รู้จักมันเราก็เรียกเราก็เข้าใจผิดเราเองว่าเป็นตัวตน
ตัวตนของสัญชาตญาณก็ควรจะเห็นได้เสียว่าไม่ใช่ตัวตนแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนในทุกครั้งที่เกิดความรู้สึกว่าตัวตนมันก็ค่อยๆหมดไปไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนปัญหาก็ไม่มีเหลือ Even the instinctual self is not self. This self arising instinctually is also not self, but because of not yet knowing or not yet knowing. Ignorance doesn't necessarily mean stupidity. It just means that we don't yet know, we don't yet understand this instinctual self. So we take it to be self. This is not, we don't have to call it stupidity, it's just we don't yet know it. And so we continue to take it as self. But when there is the wisdom to see that it's in fact not self, then the problem, the confusion disappears. ขอสังเกตไอ้คำสองคำนี้ให้ดีสักหน่อยมันเป็นปัญหานะคือคำว่าโง่นี่คำหนึ่งแล้วก็คำว่ายังไม่รู้นี่อีกคำนึงนะแยก discriminate ออกคือเป็นสองชนิดไม่ใช่อันเดียวกันโง่นี่มันโง่โดยอวิชชามันโง่โดยที่ไม่อาจจะรู้แต่ถ้าว่ายังไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้แต่อาจจะรู้นี่คำนี้ไม่ใช่ความโง่ยังไม่ใช่ความโง่ชนิดนี้มันเป็นคำที่ว่าเรายังไม่รู้แต่เราอาจจะทำให้รู้แล้วก็ไม่เกี่ยวกับความโง่เดี๋ยวนี้เราจะถือว่าเรายังไม่รู้อย่าให้มันโง่ถึงขนาดที่ว่ามันโง่ 100% เรายังไม่รู้เราทำให้มันรู้ขึ้นมาเรายังไม่รู้เราทำให้มันรู้ขึ้นมา We ought to make a distinction between stupidity and not knowing. Stupidity means to know, just to get it all wrong, to know something incorrectly, to see things totally wrong and make a whole mess out of it. But not knowing means that we don't yet know something. เติมคำว่า yet สักคำ yet สักคำยังไม่รู้ครับผมก็ดื่มครับ We don't yet know. We don't yet know, but we see that it's possible to know. This is the important thing. When it's stupid, one doesn't even see one thinks one knows what one doesn't, and so one doesn't even think that there's the possibility of knowing it. But in recognizing that we don't yet know, we also see the potential to know, and so we practice in order to know. And so this is wise and skillful, to just realize the ignorance of not yet knowing in order to know, rather than to just spin around in wrong knowing or delusion. ตัวตนโดยสัญชาตญาณนี่ขอให้เรียกมันว่ายังไม่รู้อย่าไปจัดให้มันเป็นโง่ 100% ให้มันเป็นยังไม่รู้มันจะปลูกขึ้นมางอกไปในทางรู้อย่าไปในทางโง่จัดมันกับไอ้ตัวตนโดยสัญชาตญาณให้ถูกต้อง So our instincts, although they're ignorant, don't go and consider them totally stupid. The instincts don't yet know fully or correctly, but they can be developed until the instincts become full and correct knowing. So we shouldn't go and relegate them to absolute stupidity, otherwise things become hopeless. มีคำหนึ่งอุปมาปลูกต้นไม้แห่งโพธิให้งอกงามต้นไม้แห่งโพธิเป็นเมล็ดพืชมาจากสัญชาตญาณในสัญชาตญาณมีพืชแห่งโพธินะมาปลูกต้นไม้ต้นนี้ให้งอกงามแล้วก็จะหมดปัญหาเกี่ยวกับตัวตน Metaphorically we say
plant the tree of Bodhi so that it thrives and grows. Plant the tree of awakening so that it'll fully grow and flower. You should know that this seed or seedling of awakening is in everyone's mind. It's already there. The thing to do is to take care of it, to water it and fertilize it and care for it so that it can thrive, so that it can grow to its maturity. ในชีวิตมีเมล็ดพืชแห่งโพธิในชีวิตทุกชนิดทุกระดับแม้แต่ของสัตว์เดรัจฉานเราจะพูดว่ามีพืชมีเมล็ดพืชแห่งโพธิแต่ส่วนมากมันไม่ได้ปลูกมันตายไปหรือว่ามันไม่ได้ปลูกแล้วมันกลายเป็นอวิชชาเป็นความโง่ไปเสียปลูกต้นไม้แห่งโพธิให้เจริญแต่ในทางโพธิชีวิตนี้ก็น่าดู You should know that in all life, all forms of life, animals and even plants, there is this seed of awakening, this seed of Bodhi. But generally it's not planted, and so it loses its efficacy, it dries up and dies. So we need to plant this seed of awakening and care for it so that it can grow into a tree of awakening. ถ้าว่าการศึกษาของเราถูกต้องเรามีการศึกษาที่ถูกต้องมันจะมีการปลูกต้นไม้แห่งโพธิอยู่ในการศึกษานั่นเองแต่นี่การศึกษาในโลกมันผิดทางมันไม่ถูกแล้วมันก็ปลูกความโง่แทนเห็นแก่ตัวก็มาแทนโพธิไม่รู้ไปไหนหมด Nowadays our education, our ways of study are incorrect. And so in our schools, in our ways of learning, we don't plant the seed of awakening. Instead, we plant the seeds of stupidity, of selfishness. Our modern education systems are planting the seeds of selfishness rather than awakening. So we need to make our forms of education, our ways of learning, correct, so that instead of planting selfishness, we're planting and taking and caring for and nurturing these seeds of awakening. ขอดูคำถามต่อไป ให้เขาซักมันก็ได้ให้เขาซักคือว่าไม่ถูกต้องไม่ได้ให้เขาซักให้เขาซักถามให้เขาซักถาม Okay, if the responses aren't exactly answering your question, feel free to raise your hand and get some more clarification. Next question. Are physical diseases caused by the mind or are they karmic? And then if the diseases are caused by the mind, can we use the mind to heal them? ถามว่าโรคทางกายมันมีเหตุที่ใจหรือไม่หรือมันมาจากกรรมโรคทางกายเป็นเรื่องจิตสร้างขึ้นมาหรือเป็นเรื่องกรรมเนื่องด้วยกรรม karma นี่ทางหลักธรรมะในพุทธศาสนาถือว่าทุกอย่างมีมูลมาจากจิตจะเป็นเรื่องกายก็ดีเป็นเรื่องวาจาก็ดีมันมีมูลมาจากจิตไอ้โรคทางกายมันเกิดขึ้นเพราะไม่มีความถูกต้องในทางจิตเพราะไม่มีความรู้อันถูกต้องในเรื่องทางจิตเปิดโอกาสให้เกิดโรคทางกายจึงสรุปเลยว่าไอ้ความเสียหายนะความเลวร้ายไอ้ทุกอย่างมันมาจากความไม่ถูกต้องในทางจิตถ้ามีความถูกต้องในทางจิตก็ไม่เกิดปัญหาทางกาย
คือทางจิตเองถ้าทำให้ดีก็ถูกต้องทางสติปัญญาทางสปิริตชัวลแล้วก็มันก็จะไม่มีปัญหาในทางเมนตัลในทางฟิสิกส์นี่ถือเป็นหลักอย่างนี้เพราะว่าจิตเป็นประธานเป็นตัวต้นเป็นตัวนำเป็นตัวนำหน้าของทุกๆสิ่งถือเป็นหลักอย่างนี้แล้วอธิบายได้ทั้งนั้นแหละทุกอย่างตั้งต้นมาที่จิตถ้าตั้งจิตไว้ผิดก็มีปัญหาทางฝ่ายเป็นทุกข์ถ้าจิตตั้งไว้ถูกก็มีแต่ไปในทางที่ดับทุกข์ In Buddhism, we say that all things have their origin in mind. All things originate from the mind. And so physical diseases and illnesses have their roots in the mind. Physical ailments are due to the physical problems are because the mind is not correct. So then if the mind is correct, if things in the mind are proper, correct, then things will be fine with the body. But so when the mind is correct, things will be correct with the body as well as with the mind. Now properly we should say, though, we don't want to set up a dualism between body and mind. That can get confusing. So it's more proper to say that when things are spiritually correct, when mindfulness and wisdom are correct, then the body is fine and the mind is fine. เช่นว่าถ้าเรามีความเครียดจิตใจเครียดอยู่เสมอไม่ทำอะไรเราก็เป็นโรคกระเพาะนี่เป็นเรื่องร่างกายความเครียดในทางจิตใจเป็นเหตุให้เกิดโรคกระเพาะเป็นโรคทางกายอย่างนี้หรือว่าเรามีความกลัวอยู่เสมอมีความกลัวทุกครั้งอยู่เสมอไม่ทำอะไรก็ต้องเป็นเรื่องทางร่างกายปรากฏออกมาถ้าเรามีความรักมากเราก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับความรักแล้วก็ออกมาทางกายวิปริตทำผิดทำหน้าเกลียดทำอะไรหลายอย่าง For example, if our minds are very tense, then it will lead to ulcers. Or ถ้ากลัวจะเกิดอะไรก็เกิดโรคที่เกิดมาจากความกลัวหลายอย่างไม่แต่โรคกระเพาะหรือไม่แต่โรคประสาทแล้วก็จะโรคอัมพาตทำIf we have a lot of fear, then there will be diseases arising to fear. It could be more ulcers, or it can be unnecessary stress on the nervous system or heart disease or whatever. If we have excessive love, then we'll get diseases according to of that sort. Whenever the mind is incorrect, then it will create imbalances and incorrectness in the body, and then that will show in various abnormalities of the body. แล้ววิธีแก้ไขก็คือไม่เป็นโรคทางจิตคือไม่เป็นโรคทางสติปัญญาอย่าให้สติปัญญาเป็นโรคแล้วจะไม่มีโรคทางจิตแล้วก็จะไม่มีโรคทางกายเรามาศึกษาถูกต้องโดยเฉพาะเรื่องตานี่จะคุ้มครองทุกโรคแล้วยังจะคุ้มครองไม่ให้ตายด้วยไม่ให้มีความตายไม่ให้เกิดความรู้สึกว่ามีตัวที่ตายป้องกันไม่แต่ความตายอย่าว่าป้องกันโรคยังเล็กกว่าป้องกันตายมีธรรมะสูงสุดไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่มีโรคอะไรแล้วก็ไม่มีความตายด้วย Then how do we cure these? How can we cure these problems? Cure them by eliminating spiritual disease.
eliminate all disease of wisdom. When our wisdom faculty is still diseased or incorrect, then all these diseases can occur. So that means we need to study the 9 das that we mentioned yesterday, to investigate them until seeing them fully. These 9 insights, these insight knowledges, are the way to control all disease. And when they fully cure us of the disease of self, then not only is there no disease, but there is no death. Begin by dealing with the small diseases. And then once one has eliminated all disease, all spiritual disease, one will find then that there is no death. ไม่ใช่ว่าโรคข้างนอกก็มาอีกโรคทางวัตถุนะปัญหาทางวัตถุมันก็เกิดมาจากความโง่ของจิตใจวัตถุเกิดเป็นอันตรายเกิดผิดเรื่องขึ้นมามันก็มีอันตรายเหมือนกันวัตถุในบ้านเรือนเป็นอันตรายขึ้นมาก็เพราะความโง่ของเจ้าของบ้าน Even diseases which have a material origin, such as poor sanitation or dangerous things around the home, these arise because of the foolishness of people, because of the foolishness of the homeowner. So if there's any illness arising from, say, living conditions, this also comes from the foolishness of people, which is a byproduct of spiritual disease. เมื่อรถชนกันดีกว่าเมื่อรถยนต์ชนกันกลางถนนมันมีโรคทางวิญญาณไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายทางวัตถุก็ยังเป็นโรคทาง When cars crash in the road, then there's spiritual disease on one side or the other, if not both. One of the drivers was suffering from spiritual disease, and most likely and often both. And this is at the root of why such accidents arise, through carelessness. Malaria. มันเชื้อโรคเราโง่ไม่ป้องกันเชื้อโรคไม่อาจป้องกันเชื้อโรคมาเลเรียก็เข้ามาเล่นงานเราเป็นความโง่เหมือนกัน Even malaria, we don't have the intelligence to protect against the parasite, and so the parasite can get in and play games with us. So even this comes down to our own lack of understanding. เอาละว่าทุกโรคหรือความเลวร้ายกาลามิตี้อะไรทุกชนิดทุกอย่างทุกประการมาจากความเป็นโรคทางวิญญาณคำถามต่อไปเกี่ยวกับเวทนา Here's a question about feelings. I understand that Vedana or feeling is mental and not material. Can you explain more? Does Vedana exist because of our defilements? Will physical sensations still have a pleasant quality? Will it still hurt? Pleasant quality, for example, having eaten the right amount of food, the stomach is relaxed, or being hot or dirty, a shower cools and relieves. Questioner might want to explain, will still have a pleasant quality after what? Will it still hurt in the nervous system if one breaks a leg? Still when? What is the difference between positive and negative in the nervous system and in feeling? ก็ถามว่าเวทนาเป็นเรื่องจิตก็เข้าใจแล้วไม่ใช่เรื่องวัตถุช่วยอธิบายยิ่งขึ้นไปเวทนามันเกิดขึ้นเพราะกิเลสใช่หรือไม่เวทนาเป็นเหตุให้เกิดกิเลสเวทนาเป็นจุดตั้งต้นนะ
เป็นออกมายังเป็นที่ตั้งต้นที่จะแสดงออกไปในทางโง่หรือแสดงออกไปทางฉลาดที่แสดงไปทางบวกในทางลบอยู่ที่ตรงเวทนา มันมีวิญญาณมันมีผัสสะแล้วมันมีเวทนาพอมาถึงขั้นเวทนานี่ตอนนี้จะเป็นจุดตั้งต้นที่จะแสดงออกมาเป็นความโง่หรือความโง่จะแสดงออกมานี่จะเป็นความฉลาดที่ความฉลาดแสดงออกมาความเป็นบวกเป็นลบนี่ก็จะแยกทางกันตรงนี้ที่ตรงเวทนาควบคุมเวทนาอย่าให้เป็นลบอย่าให้เป็นโง่มันก็ไม่มีปัญหา So the Vedana do not exist due to our defilements. It's in fact the other way around. The defilements come from feeling, not feeling from defilements. This you can study quite easily by observing the senses. And you'll see how feeling is the starting point for positive and negative. Okay, when the sense organ, the sense object come into consciousness, sense consciousness arises, then there is contact. There's the basic experience of seeing, hearing, or whatever. And then feeling occurs. And feeling is where ignorance can start to function. Ignorance starts to work at feeling. And then if ignorance arises with feeling, then it develops into desire, attachment, and defilement. So this is where the positive and negative begin. With feeling, if feeling is ignorant, then this is where positive and negative begin. And out of that comes defilement. Defilement is not the cause of feeling. เวทนาที่ประกอบอยู่ด้วยความโง่มันจะนำไปในทางฝ่ายนี้เป็นทุกข์เวทนาที่ประกอบอยู่ด้วยความฉลาดมันจะนำไปฝ่ายตรงกันข้ามคือไม่ทุกข์คุณระวังเวทนาควบคุมเวทนาจัดการกับเวทนาอย่าให้มันโง่ได้ Feelings which are mixed up with ignorance, feelings accompanied by ignorance will lead us into more and more foolishness and more suffering. But feelings which are free of ignorance, when there are feelings but no ignorance, this will lead the other direction to the quenching of dukkha. So you need to manage or deal with the feelings wisely. Don't let ignorance take them over. Don't let ignorance run the feelings. And then feelings can lead us to awakening, to bodhi. ถ้าว่าเก่งจริงก็ฉลาดมาตั้งแต่ขณะผัสสะถ้าฉลาดขณะผัสสะแล้วเวทนาไม่โง่เวทนาก็ฉลาดด้วยฉลาดจริงก็ควบคุมมาตั้งแต่ในขณะผัสสะมีปัญญามีความรู้เกิดตั้งแต่ในขณะผัสสะ If there is wisdom at contact, from the moment of the mind contacting a sense object, if there is wisdom, then there won't be any ignorance to run the feelings. So we need to be right there. We need to be watching over contact so that it doesn't turn ignorant. แล้วถ้าหมดกิเลสแล้วความรู้สึกทางกายจะมายังมีความรู้สึกที่เป็นทุกข์เป็นสุขเช่นเมื่อกินข้าวพอสมควรเรียบร้อยแล้วเราก็รู้สึกอิ่มสบายอันนี้จะยังมีอยู่แม้แต่แก่พระอรหันต์ได้รู้สึกว่าสบายรู้สึกว่าไม่สบายแต่ก็ไม่มีผลที่จะทำให้เกิดกิเลสไม่มีผลที่ทำให้เกิดกิเลสเพราะกิเลสมันหมดไปซะแล้วแต่ว่าถ้ายังความรู้สึกเหลืออยู่ว่านี่อร่อยหรือนี่ไม่อร่อยก็ได้เหมือนกันพระอรหันต์ทีแรกมีอุปาทานเหลือมีเชื่อเหลือมีอุปาทิเหลือแต่ถ้าสูงขึ้นไปจะไม่มีความรู้สึกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนี่มันดับไปหมด
เวทนาเย็นสนิทเวทนายังไม่เย็นสนิทพอจะรู้ว่านี่สวยนี่ไม่สวยตามที่เขาเรียกกันนี่หอมนี่เหม็นนี่อร่อยนี่ไม่อร่อยยังรู้สึกอย่างนี้ได้แต่ไม่เกิดกิเลสไม่เกิดกิเลสคนธรรมดาพอรู้สึกอย่างนั้นมันก็เกิดเป็นกิเลสรักมีกิเลสเกลียดโกรธเกิดบวกเกิดลบสิ้นกิเลสแล้วก็ยังรู้สึกว่าอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบแต่ไม่มีเอฟเฟกต์ในจิตใจแต่สิ้นกิเลสชั้นสูงสุดไม่มีความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนิสสะอุปาทิเสสนิพพานธาตุสิ้นกิเลสแล้วยังรู้จักยังรู้จักเลยว่านี่เป็นบวกนี่เป็นลบเพราะอนุปาทิเสสนิพพานธาตุไม่มีความหมายที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นบวกหรือเป็นลบมันสูงสุดเวทนาเย็นสนิทนี่เวทนายังไม่เย็นสนิทI then asked, will physical sensations still have a pleasant quality? And I assume this means for the one who is no longer has any defilements, for the awakened one. That seems to be what the question is getting at. And so, yes, the Arahant, the one in whom there is no more defilement, in whom the defilements have ended, they still might, after taking a bath on a hot day or eating a proper meal, feel contented. They might feel the kind of physical pleasure or comfort of that will, of course, may still be felt. Or they may even respond to food as delicious or tasting rather unappetizing, or see things as being beautiful or not beautiful, or hear sounds as pleasant or unpleasant. This can still happen, but the key is that in spite of feeling these ordinary feelings, they're not stirred up into defilement. These feelings are understood with wisdom, and so they don't turn into defilement. That's the first level of awakening. It's called the nibbana with fuel remaining. There's some fuel, some of this feeling, which could catch on fire, but because there's enough wisdom, it won't catch on fire. But then there's the nibbana with no fuel remaining. And this is where even all these feelings have been cooled. This is the higher level of nibbana, in which the mind isn't at all disturbed by any of this beauty, ugliness, pleasant, unpleasant, feels good, feels bad kind of feeling. So there's two levels. And so on the lower level, it's still possible to be free of defilement and yet experience the feelings. แม้ว่ามันจะเป็นธรรมะสูงสุดธรรมะชั้นลึกที่สุดก็มีประโยชน์ที่ควรจะเข้าใจก็จำไว้ง่ายๆว่าสิ้นกิเลสแล้วเวทนาเย็นสนิทสิ้นกิเลสแล้วเวทนายังไม่เย็นสนิทท่านี้มีประโยชน์มากกว่าเข้าใจสิ้นกิเลสแล้วเวทนายังไม่เย็นสนิทยังรู้สึกว่าอย่างนั้นเรียกว่าบวกอย่างนี้เรียกว่าลบแต่ไม่ทำให้กิเลสมากไปหรือเกิดกิเลสอีกนี่เวทนาเย็นสนิทไม่มีความรู้สึกเป็นบวกหรือเป็นลบในเวทนาทั้งหลายเวทนาไม่มีความเป็นบวกความเป็นลบนี่สูงสุดนี่เรียกว่าเวทนานี่ว่าสิ้นกิเลสแล้วเวทนายังไม่เย็นสนิทนัดเจ็ดนี่เวทนาสิ้นกิเลสแล้วเวทนาเย็นสนิทไม่มีความหมายแห่งบวกและลบอีกต่อไปนี่แม้ว่าจะเป็นเรื่องลึกเรื่องยากก็ควรจะรู้ไว้มันเป็นเรื่องนิพพานอันสุดท้ายสิ้นกิเลสแล้วเวทนาเย็นสนิทสิ้นกิเลสแล้วเวทนายังไม่เย็นสนิทอันนี้มาก่อนสถานที่หนึ่งยังไม่เย็นสนิทสถานสูงสุดก็เย็นสนิท Although it's quite a subtle and high Dhamma, it's quite worth understanding. It's very valuable to understand the distinction between
the awakening where there's no more defilement yet, but the feelings are not thoroughly cooled, and the awakening where there's no defilement and the feelings are absolutely cooled. So there's no defilement, but the feelings aren't yet totally cool. They're cooled enough that the feelings don't get burnt, don't get lit up into defilement, but they're not thoroughly cooled. And then there's where there's the defilements are totally gone and the feelings are thoroughly cooled. In the first kind, the feelings still have a quality of positive negative. They're still felt to be positive negative, but this doesn't ever turn into defilement. But then the second kind, the feelings have no value of positive or negative whatsoever. เอาอย่างนี้กันดีกว่ามันง่ายมันทัดสมัยในบ้านเรือนของคุณในบ้านเรือนที่บ้านที่เรือนที่บ้านที่เรือนคุณไม่รักและไม่เกลียดอะไรแล้วนะไม่รักและไม่เกลียดอะไรแล้วแต่คุณยังรู้สึกว่าสิ่งนี้เรียกว่าน่ารักสิ่งนี้เรียกว่าน่าเกลียดอยู่อย่างนี้ก็มีนี่คุณไม่รักไม่เกลียดอะไรแล้วก็ไม่รู้สึกต่อสิ่งใดว่าน่ารักหรือน่าเกลียดนั่นสูงสุด Here's a simple, straightforward example. In your home, you're at home, and there isn't anything there that you love or hate. But there are still things that you consider lovely and ugly. So you still feel that some things are lovely and others are ugly. But there's nothing there that you love or hate. คืออาจจะรู้สึกว่านี่อร่อยหรือไม่อร่อยแต่ไม่เกิดผลเป็นทางบวกหรือลบถ้าคนธรรมดามันบวกลบมีผลเป็นบวกเป็นลบแต่นี่รู้สึกไม่บวกและไม่ลบเลยโดยประการทั้งปวง So you might still feel that food is delicious or that it tastes bad, but this doesn't lead to greed or hatred, anger, or any of that. But then there's a further coolness where the feelings have no more quality of positive and negative at all. ขอดูคำถามต่อไปได้ไหม You say Dhamma is duty. For a householder, are marriage and children duty? อาจารย์ก็บอกว่าธรรมะคือหน้าที่สำหรับฆราวาสการแต่งงานและมีลูกเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่หรือไม่ แน่นอนถ้าเรายังมีระดับเป็นผู้อยู่ในโลกยังครองเรือน household นี่เราก็ต้องมีหน้าที่แบบครองเรือนถ้าเราออกไปไม่มีเป็นโฮมเลสเราก็ไม่มีหน้าที่อย่างครองเรือนมันก็มีหน้าที่เพื่อโฮมเลสหน้าที่มีได้เป็นระดับเป็นพวกว่าจะอยู่ครองเรือนหรือว่าจะออกไปนอกเรือน Of course, if we still live in the world, then we have the duties of the world. If we still live as householders, then we have the duty of those who have homes, which means a home is a place where there's family, and so there's marriage, and there are children. Now, if one has another duty, if one has left home and is living the homeless life, then of course one has other duties. But if one is living the worldly life of home, then one has the appropriate duties. So duty has its different levels and what's appropriate to it. อย่าลืมว่า household มันเพื่อ homeless ในที่สุดครองเรือนนี่
ก็จะไปสู่จุดที่เนื้อเรือนพ้นเรือนนอกเรือนเหนือเรือน household คือ homeless. Don't forget that the household is ultimately for homelessness. Although one lives at home, one lives in the world, one performs those duties. It's ultimately so that one can transcend them, so that one can have a mind that is homeless even while still living at home. So don't forget that the household life, the household is for ultimately for the sake of homelessness. ถ้าเราจัดการไม่ถูกต้องกับเรื่อง household ไม่มีหวัง homeless ไม่มีหวัง homeless. If we don't manage our household properly, if the household matters aren't dealt with correctly, then we've got no chance of homelessness. There's no way to reach that level of understanding if we can't even manage our checkbooks and things. Another question, what is the difference between the unconditioned, the element of quenching, nirota dhatu, between nibbana and adhammayata? คำถามนี้ก็ถามว่ามีอะไรแตกต่างกันอย่างไรระหว่างอสังคตะนิโรธธาตุนิพพานและอดัมมยตาสี่คำนี้แตกต่างกันอย่างไร ถ้าจะเอาความแตกต่างมันต้องเอาคู่ตรงกันข้ามอดัมมยตานั่นแหละจะทำให้ถึงนิโรธหรือถึงนิพพานหรือว่าความมีนิพพานก็มีอดัมมยตาอยู่เต็มที่พร้อมกันไปได้นี่มันฝ่ายพ้นเป็นแล้วฝ่ายหลุดพ้นแล้วที่ฝ่ายที่ยังไม่มีอดัมมยตาถึงที่สุดนะอดัมมยตายังไม่ถึงที่สุดนี่ก็มีปัญหาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นมีเช่นเรื่องกามารมณ์ก็มีปัญหาในชั้นพ้นกามแต่ยังมีตัวตนอย่างนั้นตัวตนอย่างนี้ก็ยังมีปัญหาเรียกว่าคำนี้จะจำให้ดียังอยู่ในภพภวะยังอยู่ในภพนี่ฝ่ายนี้ก็หมดภพสิ้นภพหมดภพสิ้นภพสองซีกนี่เรายังอยู่ในภพมีความเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในหลายอย่างนี่ยังอยู่ในภพยังตกอยู่ในวิสัยแห่งภพที่อดัมมยตาเลื่อนชั้นไปจนกระทั่งว่าเนื้อภพหมดภพสิ้นภพดับภพถ้ายังมีสึกเป็นตัวตนก็ต้องมีภพตัวตนในลักษณะใดลักษณะหนึ่งก็เป็นภพอย่างนั้นถ้ามีภพแล้วก็ต้องมีชาติมีทุกข์มีปัญหาถ้าเนื้อภพหมดภพแล้วก็ไม่มีทุกข์อดัมมยตาน้อยๆก็ช่วยเลื่อนชั้นน้อยๆแต่อดัมมยตาสูงสุดก็เหนือภพโดยประการทั้งปวงอดัมมยตาเด็กๆก็เลื่อนภพที่สูงขึ้นไปสุดท้ายก็หมดภพก็เย็นเป็นนิพพานหมดภพก็เย็นเป็นนิพพานอดัมมยตาใช้เป็นสองความหมายกันได้เครื่องให้ถึงนิพพานก็ได้หรือเมื่อถึงนิพพานแล้วมีอดัมมยตาอยู่เป็นปกติก็ได้ If we're going to speak of the differences, we need to look at the different opposites so that there are differences. We can say that through fully having adhammayata, there is nibbana. That through when adhammayata is perfect, then there is true nibbana, which is another name for that is the nirota dhatu, the quenching element. If adhammayata is not yet full, then there will still be problems on the various levels. There will be
problems on the sensual level. And then on higher levels, one can also have problems. So Adhammayada, the lower levels of Adhammayada can help us to overcome the problems of sensuality. And then a higher level of Adhammayada enables us to get free of the problems on, say, material problems that aren't sensual but just dealing with material things. And then the an even higher level of Adhammayada helps us to do with mental problems, until stage by stage, step by step, we deal with the lower problems, and then developing Adhammayada helps us to solve one set of problems and then move to the higher level. And eventually this brings us to where all problems are solved, and Adhammayada is the highest Adhammayada, which brings us to the full experience of Nibbana. คำว่าพบเมื่อเข้าใจยากขอร้องให้พยายามให้มากทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าพบมันไม่ใช่ว่า existence เฉยๆไม่ใช่มันมีความหมายมากกว่านั้นมันมีมูลมาจากอวิชชาทำให้เกิดความว่ามีตัวตนถ้าตัวตนเป็นชนิดนั้นตัวตนชนิดนี้ตัวตนชนิดนั้นตัวตนต่างๆชนิดนั้นนั่นคือภพรู้สึกตัวตนรู้สึกเป็นตัวตนแล้วมันก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนชั่วนี่ว่าคนละภพแล้วฉันเป็นมนุษย์หรือว่าฉันเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ท่านว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้ชายนี่คือความรู้สึกของคำว่าภพมันก็มียึดมั่นถือมั่นไปตามที่ยึดมั่นว่าเป็นอะไรแล้วมันก็ปัญหาก็เกิดขึ้นจากความยึดมั่นถ้าภพแล้วก็เป็นยุ่งถ้ามีภพแล้วก็เป็นวิกฤตการณ์เสมอไปหมดภพมันจึงจะหมดวิกฤตการณ์เพราะจะคำว่าภพเรากำลังคิดว่าเราเป็นอะไรเราเป็นอะไรเราเป็นไทยเราเป็นฝรั่งเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายเราเป็นนายเราเป็นบ่าวเราเป็นคนมั่งมีเราเป็นคนยากจนเป็นคนดีเป็นคนชั่วความหมายเหล่านี้ยังทำให้เรามีปัญหามีความทุกข์หมดภพแล้วก็เลิกกันคือไม่เป็นอะไรเราเข้าใจยากคนก็เข้าใจถ้าไม่เป็นอะไรคือตายหรือไม่ใช่ไม่ตายแต่ไม่เป็นอะไรไม่มีภพเหนือภพเหนือปัญหาทั้งปวงโดยอตมยตาหาคำแปลที่เหมาะสำหรับคำว่าภพสักหน่อยภพพูดสั้นๆผมจำไม่ไหวอาจารย์พูดยืดยาวมากว่าภพเป็นคำที่เข้าใจยากภพเป็นคำที่เข้าใจยากขอโอกาสหน่อยคำที่เข้าใจยากที่สุดคือคำว่าภพIf Adhammayada is not yet perfect, then there is still existence or bhava. But when Adhammayada is full, then there is no more existence. But this word existence here is very difficult to understand, so we must be careful. The Pali word is bhava, or in Thai, pop. And we can translate it existence, but it doesn't just mean existence in the way most people take that to mean. Here, existence or bhava means the existence through ignorance, existing through ignorance, which basically means that there is some form of self. When there is ignorance, there is existing as this, existing as that. When there is something evil, then there is I am evil. When there is something good, then I am good. Or I am Thai, I am Farang, I am male, I am female, I am happy, I am sad. Existence means to exist in some form like this. All these different ego forms. That's
what is meant by existence. So in another way we could say to identify with existence. It's not just ordinary existence, it's existence in the mind through ignorance as I am this, I am that. When Dhammayata is not yet complete, then there are all these different forms of existence on rather low and crude levels to very high and exalted levels. Even in meditation there can still be some existence as I am blissful or I am totally relaxed or something like this. But when Dhammayata is perfect, then there is no more of this kind of existence. But still the heart keeps beating and stuff like that. เข้าใจไหมคุณไม่มี existence แต่คุณไม่ตายคุณเข้าใจไหมไม่มี existence แต่คุณไม่ตายคือไม่มี existence โดยความสำคัญว่าเป็นนั่นเป็นนี่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นคนจนเป็นคนอย่างนี้เรียกว่าไม่มีภพภาษาไทยเรียกบาลีดีกว่าภาวะไม่มี existence หมายความว่าอย่างนี้เพราะคำว่าภพยังไม่รู้จะแปลว่าอะไรดีแปลว่า existence มันยังน้อยไปแปลว่า existence ด้วยอำนาจอวิชชาสำคัญเอาเองว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้แล้วมันสำคัญว่าฉันเป็นคนดีเสมอไปฉันเป็นคนสวยฉันเป็นไปทางดีเสมอไปมันยึดติดในภพฝ่ายบวกภพเข้าใจยากเพราะว่าเราหมดความรู้สึกภพเราก็หมดปัญหา This word bhava is hard to understand. Can you understand this? When existence is ended, you still haven't died. Can you understand this? You can end existence, but you're not dead. If you understand this, then you will understand better what we mean by bhava. If we translate it into English as existence, then it'll be easily confused. So it's better to just use the Pali word bhava, and then possibly we can understand its correct meaning, which is to exist through ignorance. It's to exist ignorantly as being this or being that, as being something positively or negatively. And we even go in, when there's existing as I am good, we see that I'm always good or I'm always right. And then we tend to get very stuck in positive existences, positive bhavas, where the mind identifies with this totally as I'm always male, or I'm always handsome, or I'm always intelligent, I'm always good, and so on. But if you end this kind of ignorant existence, it doesn't mean that you die. จะไว้สั้นๆว่าถ้ามีภพภาวะนะถ้ามีภาวะแล้วต้องมีปัญหาและมีความทุกข์ที่ไม่พ้นถ้าภพยังเหลืออยู่จะต้องมีปัญหาและมีความทุกข์อุปมาที่หน้าหัวหน้าขันที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะภพภาวะเปรียบเหมือนกับอุจจาระมีนิดเดียวเล็กนิดเดียวจนไม่มองเห็นว่าอยู่ที่ไหนอุจจาระแต่ก็เหม็นยังเหม็นจนได้เล็กจนไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอุจจาระแล้วก็ยังต้องเหม็นภพนี่เหมือนกันแม้จะมีนิดเดียวมันก็จะมีปัญหาและความทุกข์มันก็มีหน้าที่ที่จะจัดการอย่าให้ภพเนี่ยมีความทุกข์นี่คือหน้าที่คือ duty. Now, if there's still any bhava remaining, then there will be problems, there will be dukkha. Even if there's just a little bhava, there will still be problems and dukkha. So the Buddha used the metaphor that bhava is like feces. Even if there's just a little bit left, it will still stink. Even if you can't see where it is, it will still stink. ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนก็ยังเหม็น You can't find it, you have no idea where it is, but you still smell it.
And bhava is like this. Even if bhava is really subtle or tiny or small, there will still be problems. There will still be dukkha. So our duty is to end bhava, which doesn't mean to die, but just end this bhava and then it won't stink anymore. ที่เขาพูดว่าถ้ามีความรักก็มีความทุกข์ถูกนิดเดียวถึงไม่รักก็มีความทุกข์แต่ถ้าพุทธะมีภพแล้วมีความทุกข์นี่ถูกหมดเลยภพชนิดบวกภพชนิดลบแล้วมีความทุกข์หมดมีภพต้องมีทุกข์และมีหน้าที่ที่จะกำจัดความทุกข์อย่าให้ภพนี้เป็นความทุกข์นั่นคือหน้าที่เราจงมีหน้าที่ตามที่มีอยู่หน้าที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นนายเป็นบ่าวเป็นลูกจ้างเป็นนายจ้างเป็นแล้วก็จะมีหน้าที่ทำหน้าที่ให้รุ่งเรืองไปด้วยดีมันก็จะไม่มีความทุกข์อย่ามีภพแล้วก็จิตจะไม่เป็นทุกข์จิตอย่ามีภพแล้วก็จิตจะไม่เป็นทุกข์แม้ข้างนอกเขาจะสมมติให้เรามีภพอย่างนั้นอย่างนี้ให้เขาสมมติไปในจิตใจเราไม่เป็นนี่เราไม่มีภาวะไม่มีภพ So if there's any kind of love, there will be problems and dukkha. If there's any kind of hate, there will be problems and dukkha. If the mind exists as this or that in any ignorant way, then there will still be problems. So we need to develop the mind to understand this so that the mind is free of ignorant existence or bhava. ปัญหาเรื่องภพปัญหาเกี่ยวกับภพปัญหาเรื่องภพที่มันทำให้คุณต้องมาจากเมืองนอกมาสู่เมืองไทยปัญหาเรื่องภพ It's problems of bhava, of this ignorant existence, which caused you to leave your foreign countries to come to Thailand. คุณไม่รู้คุณมาเมืองไทยเพราะเหตุอะไรบอกคุณไม่รู้คุณมาเมืองไทยเพราะปัญหาเรื่องภาวะ You don't know why you came to Thailand, so we'll tell you. You came because of problems due to bhava. ปัญหามันลึกมองไม่เคยจะเห็น The problems are very deep, very hard to see, and so we don't see them. หมดภพนั่นคือนิพพานหมดภพก็คือหมดทุกข์หมดภพนั่นคือนิพพาน The end of bhava, the end of ignorant existence, is nibbana. The end of bhava is the end of dukkha, the quenching of dukkha, which is nibbana. เห็นอาตมยตาแล้วจะหมดภพโดยประการทั้งปวงหมดภพก็สิ้นเชิง When you see Dhammayata fully in all its aspects, then bhava ends totally. There's no bhava remaining. เหนือภพเหนือความเป็นภพเหนือความมีภพที่เราเรียกว่าโลกุตระอันตรามนเดนสุภามนเดนเหนือภพก็คือเหนือภพนี่ภพไม่ต้องเป็นอะไรไม่ต้องรู้สึกว่าเป็นอะไร When there's no bhava, when the mind is above all this, this is called Logutara, or the supramundane. Logutara literally means to be above. Uttara, the world. Loka. So to transcend the world, to be above the world, is the meaning of where there's no pope left, there's no bhava left. เด็กๆก็ฟังไม่ถูกเขาถ้าไม่มีออกซิเจนไม่มีภพก็คือตายเขาเข้าใจไปอย่างนี้จริงถ้าไม่มีภพเนี่ยคือไม่ตายไม่มีภพเนี่ยมันคือไม่ตายเพราะมันไม่มีอะไรจะตายไม่มีตัวที่จะตายจึงไม่มีภพนั่นคือไม่ตาย Children can't understand this. When they hear the end of existence, the end of bhava, they think it must mean death. But in fact, when there's no bhava, there is no death. When there's no bhava, there's nothing to die.
Next question, looking at the pain, suffering, exploitation in the meat industry, our dietary needs, the economics of animal raising, etc., is it a wise choice to be a vegetarian? เมื่อเราพิจารณาดูเรื่องความเจ็บปวดการเบียดเบียนเกี่ยวกับการอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ฆ่าสัตว์ไข่เนื้อสัตว์เมื่อมองถึงความต้องการทางร่างกายของเราทางโภชนาการเมื่อดูเศรษฐกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์มันจะดีไหมจะฉลาดไหมที่เราจะเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์แต่กินอาหารเจปัญหาเกี่ยวกับมังสวิรัติครับในที่สุด ข้อนี้เราต้องรู้จักแยกออกจากกันการเจตนาที่จะฆ่าให้ตายนั่นอย่างหนึ่งและเจตนาที่จะช่วยให้รอดโดยที่ไม่ต้องตายนั่นมันก็อีกอย่างหนึ่งเรากินอาหารเพื่อจะไม่ต้องตายนี่เราก็จึงต้องกินอาหารเพื่ออยู่ได้เราเลี้ยงสัตว์ด้วยเจตนาเลี้ยงสัตว์นี่ยังไม่เป็นไรถ้าเราฆ่าสัตว์เจตนาฆ่าสัตว์นั่นมันก็เรียกว่าผิดเรียกว่าผิดไม่ควรจะทำแต่บางทีมันแยกกันไม่ได้นะมันแยกกันไม่ได้นะเจตนาเพื่อจะอยู่แต่มันทำให้มีการตายนะมันมีได้เช่นคุณทำนาทำไร่ทำนาทำไร่คุณใช้เครื่องจักรทำนาคุณก็ต้องทำอะไรตายเยอะในแผ่นดินตายเยอะโดยเครื่องไถนาถ้าเขาไม่ได้เจตนาจะฆ่าสิ่งเหล่านั้นมันก็เราไม่ถือว่าเป็นบาปเพราะเหตุนั้นอย่าไปเจตนาจะฆ่าเจตนาแต่จะทำนาบางคราวเราต้องกินยาถ่ายยาถ่ายที่เข้าไปไอ้ตัวพยาธิตัวเล็กๆเยิมต่างๆมันต้องตายเพราะเรากินยาถ่ายแต่เราไม่ได้กินยาถ่ายเพื่อจะฆ่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมีเจตนาเพื่อจะเอาชีวิตรอดเพราะนั้นไม่มีเจตนาจะฆ่าใครมีเจตนาจะเอาชีวิตรอดอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าบาปมันไม่มีบาปเพราะการทำหน้าที่ที่ถูกต้องไม่มีบาปเพราะทำหน้าที่ที่ถูกต้องแม้ว่าจะมีการตายเกิดขึ้นไม่มีเจตนาจะให้ตายเอาคุณเดินไปดิคุณเดินไปมันคุณต้องทำอะไรสัตว์ตัวเล็กๆตายในดินอย่างนี้เรียกว่าไม่มีบาปเพราะเหตุนั้นไม่มีบาปในการทำหน้าที่ที่ถูกต้องจะกินเนื้อหรือกินผักนี่เราไปว่าเอาเองถ้าเรารู้ธรรมะถึงที่สุดแล้วมันไม่มีเนื้อมันไม่มีผักเนื้อสัตว์มันเกิดจากหญ้าที่สัตว์กินเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นไม่ควรจะแยกเป็นเนื้อไม่ควรจะแยกเป็นผักเรียกว่าอาหารที่ต้องกินอย่าไปแยกเป็นเนื้อเลยเป็นผักมันจะเกิดความโง่ขึ้นมาจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาถ้าคุณกินอาหารคำนี้มันเป็นข้าวไอ้คำนี้มันเป็นเนื้อสัตว์ก็เรียกว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นอินกรีเดียนต์ของธรรมชาติอย่าไปคลาสสิฟายเป็นเนื้ออย่าคลาสสิฟายเป็นผักแต่ถือว่าเป็นอาหารที่ถูกต้องอย่างนี้แล้วจะไม่มีปัญหาที่ว่ากินเนื้อหรือกินผักแต่มันมีข้อยกเว้นว่าถ้าเราจะไม่กินเนื้อเราจะกินแต่ผักมันให้เกิดผลบางอย่างเหมือนกันมันเกิดผลอีกบางอย่างเหมือนกันแต่ไม่ใช่ผลสูงสุดผลสูงสุดฉันไม่กินทั้งเนื้อฉันไม่กินทั้งผักฉันกินแต่อาหารที่ถูกต้องวิตาเรียนนี่มันไม่ใช่เป็นความจริงอันเด็ดขาดมันไปทำให้ลำบากขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ท่านฉันอาหารฉันอาหารฉันอาหารไม่ฉันเนื้อไม่ฉันผักไม่มีความหมายแห่งเนื้อและผักไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหาอย่าไปทำความสำคัญมันหมายให้เป็นเนื้อหรือเป็นผักให้เป็นแต่อาหารตามธรรมชาติประกอบอยู่ด้วยธาตุธาตุทั้งหลายมาประกอบกันขึ้นเป็นอาหารเรียกว่าฉันธาตุกินธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่กินเนื้อไม่ใช่กินผักนี่ก็ควรจะปรับให้เข้าใจกันให้ถูกต้องจะไม่ได้มีปัญหายุ่งยากเรื่องกินเนื้อหรือกินผักไม่กินเนื้อและผักทั้งสองอย่างกินแต่อาหารที่ถูกต้องแล้วก็ไม่มีเจตนาจะฆ่าแต่มีเจตนาเพื่อถูกต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นมีข้าศึกมาจะฆ่าเราก็ต้องป้องกันตัวเมื่อข้าศึกจะตายเราก็ต้องไม่มีบาปเพราะเหตุนั้นถ้าเราไม่มีเจตนาจะฆ่าเขาเรามีเจตนาจะป้องกันตัวเองอย่างนี้การปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องนะแม้จะมีการตายเกิดขึ้นก็ไม่เป็นบาปพวกหมอที่มีจิตใจดีๆเขามีการช่วยชีวิตหนึ่งแต่ให้ชีวิตหนึ่งต้องตายอย่างนี้เขาไม่เป็นบาปอย่างมีเจตนาฆ่ามีเจตนาที่ถูกต้องที่จะให้ไม่ตายนะให้รอดให้ไม่ตายเราจะป้องกันประเทศชาติก็เหมือนกันทหารจะต้องรบป้องกันประเทศชาติมันต้องมีการตายแต่ทหารอย่ามีเจตนาจะฆ่าอย่ามีเจตนาจะฆ่าเขามีเจตนาจะป้องกันประเทศชาติป้องกันชีวิตอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่บาปมันบาปหรือไม่บาปมันอยู่ที่เจตนาว่าอย่างไรเจตนาฆ่าหรือเจตนาไปรักษาความถูกต้องข้อนี้สำคัญมากท่านทั้งหลายต้องเข้าใจดีวางจิตใจถูกต้องว่าไม่มีเจตนาฆ่ามีเจตนาแต่จะทำหน้าที่ที่ถูกต้องปัญหาจะหมดเป็นคนไม่มีบาปเป็นอินโนเซนต์ไปเลยหน้าที่ไม่ทำให้เกิดบาปหน้าที่ไม่ทำให้เกิดบาปแม้ว่าจะมีการตายเกิดขึ้นมีใจความสำคัญไม่มีปัญหาเรื่องกินเนื้อกินผัก Okay, for these questions about vegetarianism, we need to start by making a distinction between the intention to eat for the sake of life, for the sake of survival, and the intention to kill. So first of all, we need to make a clear distinction. The intention to eat food in order to provide nourishment for our body so that we can live. This is one intention. And if you know what intention is through practice rather than just opinions, you'll know that this is different than in the intention to kill. Now, in some cases, however, when there's the intention, sometimes the distinction is not always so clear. In the mind, the intention it's possible to have these very distinct, but it's not always the case. For example, when somebody, with the intention of growing food, plows a field to plant rice or corn or something, although their only intention is to plant food to eat, in fact, a lot of death ensues. While plowing the field, countless numbers of insects and smaller organisms are killed. This, however, is not the intention of the person, of the farmer. And so it's not a sin or anything like that. But this is a simple example of how, although we don't intend, although we have a pure motive or intention just to eat so that we can live, nonetheless, death can follow.
So this means that when we eat, the thing is just to eat for the sake of life. And that is different than going around killing things. One should be clear about the difference. The wisest approach is just to eat food. For the Buddhas and the other awakened beings, they didn't eat meat, they didn't eat vegetables. All they did was eat food correctly. Just to eat the right food for the sake of life, and to eat it rightly, correctly. That is what is wise. So the highest level of practice is just to eat food correctly. Now, to be a vegetarian may solve certain problems, but it's not absolute truth. Vegetarianism is not absolute truth, because it still involves a number of hassles and difficulties, and one can get quite righteous about it. So vegetarianism, well, it may solve many problems, but it's not absolute truth. The highest level is just to eat food in order to live. Now, it's inevitable that there will be death. To think that one can avoid killing things just by being a vegetarian is a little far-fetched. There are many instances, for example, when you take antibiotics, or if you take pills to deal with intestinal problems, one kills. Now, one is not doing this, hopefully, with the intention to kill. One takes the medicine just so that one can live. One's only intention is to do one's duty. As a living being, it's our duty to live. And so we need to eat, we need to take care of our bodies. So we take medicines, and it may happen that death may come from these. Or it can happen that we're attacked by someone, and it's our duty to protect ourselves. And if in protecting ourselves the other person dies, we haven't done anything wrong, if our intention was not, as long as we were only trying to protect ourselves. Now, if we intended to kill the person, that might be different. But if our only intention was to do our duty, in this case to protect ourselves, then there is nothing, we have not done anything that is wrong. So in eating, if we eat solely for the purpose of living, then there's nothing wrong. And just eat food. To make discriminations about this is meat, this is vegetables, will lead to problems. Even when it comes to defending one's country, if one's intention is just to do one's duty, if one is just doing one's duty to protect one's country, and if in doing so people die, then one has not done anything wrong. If one is with anger, with hatred, going around intentionally killing, that's another matter. But if one's only intention is to do one's duty, such as to protect one's country, to protect other people, to protect one's own life, and then some people die because of it, one has not done anything wrong. It's a matter of what one's intention is. It's just impossible in this world that it's not possible to have there be no death. The question is whether we're intentionally killing or we're intentionally doing our duty. No matter what happens, death is going to be happening.
things are going to just keep dying. That's the way this world is. And we can't change that. But what we can do is intentionally only do what's correct, what's our proper duty, rather than going around intentionally killing and harming and hurting. ขอพูดอีกสักนิดนะเกี่ยวกับวิจิตรเรียนนิสมเป็นวิจิตรเรียนมันก็มีประโยชน์ในแง่เศรษฐกิจก็มีประโยชน์ในแง่อนามัยก็มีประโยชน์นะเป็นวิจิตรเรียนแต่อย่าไป attachment ในนั่นให้มันเป็น secret อะไรขึ้นมาจะโง่มันจะโง่อย่าไป attach เป็นพิเศษที่สุดในการเป็นวิจิตรเรียนวิจิตรเรียนมันก็มีประโยชน์ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เปลืองเงินน้อยเจ็บไข้เจ็บน้อยแต่อย่าไป attach มันเป็นของเลิศของอะไรขึ้นมาเรามีเหตุผลว่าทำอย่างไรมันเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อความถูกต้องแล้วก็เอาเถอะถ้าว่าจะไปถือแข็งก๊กลงไปว่าไม่ทำให้สัตว์ตายไม่ทำให้สิ่งมีชีวิตตายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เราหายใจก็ไม่ได้ถ้าหายใจเข้าไปก็มีเยิมตายเราเดินไปก็เหยียบสัตว์ตายก็กินยาถ่ายก็มีของตายมีโรคผิวหนังฟังกัสกินมาเอายาทามันก็ต้องมีการตายแล้วไม่อาจจะละเว้นในการหน้าที่ที่ถูกต้องเพราะหน้าที่ที่ถูกต้องไม่ใช่บาปไม่เป็นบาปทหารที่มีธรรมะสูงสุดมีธรรมะแท้จริงเป็นทหารของธรรมะยิงปืนไม่บาปทหารโง่จะยิงปืนบาปยิงด้วยความโกรธยิงด้วยความแค้นนี่จงใช้แห่ความเป็นวิจิตรเรียนนี่ให้ถูกต้องให้เป็นประโยชน์อย่าให้กลายเป็นความโง่อันใหม่ขึ้นมาขอพูดเรื่องวิจิตรเรียนนิสมอย่างนี้ One little bit more about vegetarianism is that vegetarianism clearly has benefits. It's economically beneficial and it's good for health. But don't go attaching to vegetarianism as something sacred or holy. Otherwise it becomes a big problem. But clearly being a vegetarianism has benefits. It's less expensive. It uses resources more efficiently. It's less environmentally destructive and so on, if done properly. And it's better for our health. But if one goes and takes it to be something really special, exalted, holy, or sacred, then all kinds of problems will ensue. If we try to follow the principle that we're not going to kill any living thing, then we can't do anything. We can't even breathe. If you decide you're not going to kill anything, then you have to stop breathing. Because when we breathe, all kinds of small lives in the air are breathed in and killed. When you walk, you step on things. You can't help it. So you would have to stop walking. When you get a skin disease, you can't use a fungicide. When you get an intestinal disease, you can't get rid of the amoebas or whatever. So to follow this principle of absolutely not killing anything, one can't do anything. So one should not be locked into some foolish ideological principle. One should not attach to this. One should just follow the principle of doing what's beneficial, doing what's right. And then in cases where vegetarianism is beneficial and appropriate, one doesn't. But one doesn't get locked into this as some absolute principle. Otherwise it just becomes more problems. The same for soldiers who have to shoot guns. If a soldier shoots a gun because that's what has to be done, there's no sin or nothing evil in that. But a soldier who shoots a gun with anger, with hatred, then there is
that is something evil or bad. ดำเนินชีวิตโดยปัญญาในพุทธศาสนามีคำสรุปความสั้นๆว่าดำเนินชีวิตด้วยปัญญา Live a life of wisdom จงดำเนินชีวิตคือเป็นจัดการเป็นไปในชีวิตด้วยปัญญาอย่ามีอวิชชาเข้ามามีเท่านี้มีท่านเท่านี้ท่านทั้งหลายจงดำเนินชีวิตไปด้วยปัญญาด้วยวิชา So the principle of Buddhism is to live our lives with wisdom, to carry out our lives wisely, to replace ignorance with wisdom. So we recommend that you live with wisdom. มาที่นี่เพื่อศึกษาปฏิบัติสมาธินี่ก็เพื่อพบหนทางที่จะดำเนินชีวิตด้วยปัญญามีเท่านี้จงดำเนินชีวิตด้วยปัญญาความถูกต้องแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร We come here to learn and practice meditation in order to find the way of life which is wise, to find how to live life wisely, and then life is correct and there are no problems. ครับหมดเวลา So this we've used up 2 hours. I think that's enough for now. So รวมความสักหน่อยว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในภพว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาให้ปัญญาความรู้ถูกต้องทำหน้าที่ที่ถูกต้องทำหน้าที่ที่ถูกต้องไม่ต้องมีตัวตนไม่ต้องมีตัวตนมีแต่ร่างกายกับจิตใจที่มีปัญญาอย่ามีเส้นอย่ามีอัตตามีแต่ร่างกายกับจิตใจที่ประกอบอยู่ด้วยปัญญาพอแล้ว So in conclusion, don't let bhava, don't let existence interfere with life. Live wisely, live correctly, but don't fall into the ideas of I am this, I am that, I am like this, I am like that. Let there just be life, the body and mind functioning through wisdom, body and life that is under the direction and guidance of mindfulness and wisdom, rather than a life dominated by self, by ego. When life is above existence, then there are no problems and there is no dukkha. So in the end, living wisely is to live without bhava. No need to be this, no need to be that, no need to be anyone or anything. Just living correctly, the body and mind living through mindfulness and wisdom. คำว่า human ในภาษาอังกฤษจะแปลว่าอะไรไม่ทราบไม่รู้แต่คำว่ามนุษย์ในภาษาไทยที่มาจากภาษาบาลีนี่แปลว่าใจสูงขอท่านพยายามเป็นมนุษย์มีจิตใจสูงอยู่เหนือปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ท่านก็เป็นมนุษย์คงจะใช้กันได้กับคำว่า human I don't know where the word human being comes from, but in Thai we use the word manut, which comes from the Pali word manusaya, which means to have a high mind, to be high-minded, to have a mind that is high above ignorance and all problems. May you all be manut, may you all be high-minded. Hopefully this meaning of human being will fit with the English word human being. So may you all be human beings. ขอให้ท่านกลับไปบ้านด้วยจิตใจที่สูงกว่าเดิมทุกคน May you all return home with hearts and minds which are higher than before.